Horas madihita sa luhut na. Hurian ni Tuhan at Yesus Kristus. Tapasada maruhata. Tapuji matuhata. Marede mahita sa buku dan nomor 20 sia ayat 1 dot ayat 2. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Marlas ni roha mahamurap dohot Jerusalem, jala maroropolop mida ibana sudehamu, ale akkana horong roha di ibana. Marlas ni roha situtu marap dohot ibana sudehamu, ale akan masa roha mida ibana nasay laon las dorohaku di akan nama dok tuahu beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya, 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 haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan Yesus, sasada hodo si pangolu, padomuhon jolma dohot debata, hupuji kami guarmi, jala hudok kami maulate tuho, ala ni saluhut nabi nahen mi, patupahon hanguluan nami, sadongani mahami marhite-hite asi ni roham, asa hupikiri kami toktong na tinaonmu, dohot hama matem, asa huasakon kami dosa nami, jala asa tubuh di kami hapor seon na sitong, jala asa maroka haholongan kami hut mandok mauliate tuho, asa ulo kami mangutun horo di hamatean, ale Tuhan Yesus, di ho matama puji-pujian di tonga-tonga di salut huria, naung tinobusmu, marhite-hite mudar muna badiai, olat ni onro di saleleng nileleng na. Amin. Mari dahita.
tangihon hamuma patik ni debata di minggu sadarion. Imasian patik parjolo satu patik pasapuluhon. Patik parjolo. Ahudo Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon ro na di bagasan aik na di toruni tano yang utunggabi sesobaon manang sioluan. Patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang gosoture dalanda ay hona uhum na dosogot akan namar senayang di goarna. Patik papaton ingot hamu mapapadiahon ari minggui di naurom ari maulahamu nasa silonmu alai anggo ari papituhoni ari para diadan ni Jahoba debatam doi dang jadi ho mangula anggo di nasa dari i manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutan ni halak pe na mangebati hutam ai di naunomari do di top padebata langit tano doho laut doho nasa isina dong i maradian do ibana di hari papitu honi di bahan ido bahan na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradian nai jala di parbadiai. Patik palimahon ikon pasang pembunuh naturasmu asa martua ho jala leleng mangulu di tano na nilehon ni Jahoba di batam di ho. Patik paunopon unang ho mamunu patik papituhon unang ho mangalakup patik pawaluhon unang ho manako patik pasyahon unang ho olo makatidakon hata na sudutu maralohon dengan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi halangan ni roham bagas ni donganmu dang jadi halangan ni roham donga saripe ni donganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lobuna manang hodana manang dia pe ugasan di donganmu. Behado padok ni debata taringo tu patik na sapului odo audo Jahoba debatam ninna debatata pargogo na suatu dosan jala parrimas siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna rodi sudut patoluhon rodi sudut paupaton pinopar ni akan na sugoroha diahu alai asido rohaku di akan na maribu-ribu akan na marong roha diahu naso mangalaosi patiki ido sahna atong rak mangidogo mahida tu adopon ni debata laho mangulahon naho bartu patik nai. Ale Tuhan debata sai paragugoy mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Maredehita. Oh
Tatangyak kumadosata nagudangi itu adupun ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jalana bonar para siroha jala paratal iroha jalana basar doho. Saya marpangulahi maroha midahami dibaheni saya sama sude dosa nami. Dangadong na upang sa kami dokon asin ni roham hati goran na pinatupan ni anakmu do na upang sa kami tujulom dibaheni paso ng jala apuli mahami akka na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata baga-baga ni debata taringot tuhasan ni dosata. Alani pangalosiot tado bahan na tertulang Kristus. Jala binahin ni hasatot tado iba na mabugang. Ape tu iba na pisang perhatian ni hasan ng ata. Jala binahin ni bugang na malum itahilala. Hasang apon mari debata na digijang. Amen. Mari demahita. Tabigi mahata ni debata turpuk epistel di mingguta sadarion
Iman tersurat di opat Musa bidu 20 sada memuka mesyayan ayat opat satu ayat sia tajahama masih kasoring songonon mana tersurat disi jadi borhat manasida sian dolok hornan manulus dalam dopak laut arung asa mengaliat pasiding luat ni halak Edom gabe murhing marohani bangsoi di tongod dalan Dungi marunggut-munggut ma bangsoi dopak debata dohot dopak si Musa. Buasa tungto gigonuna hami nakok sian Mesir asamate hami di halonganan umroa. Aiso manang adong sagu-sagu manang aik dison jalanunga gine-gine ati-ate nami mida sagu-sagu nagia diapon. Dungi di tongos jahoma di tonga-tonga di bangsoi akka uluk tulung api akka naman maguti bangsoi gabe mermatian masetrop sian Israel. Dungi robe ma bangsoi manopot si Musa akanin nama nunga mardosa hami alana marmungut-mungut hami dopak Jahoba dohot dopak ko martangiang maho tu Jahoba asa dipadao sian hami ulok tulung api. Jadi martangiang masih Musa mangodihon bangsoi. Dungi romahatani Jahoba bahen madihos ada ulok tulung api jala sakoton ma itu hau pertonggol ya adong manang isen na ho na pargut jala dibereng tu si ikon mangolu ibana. Jadi di suman si Musa masada ulok sian tembaga jala di sakoton mai tu hau partonggol jala ia adong manang ise na pinargut ni uloki jala dibereng dopa ulok tembagai laos mangolu ma ibana. Ido saatna martua do akan atu mangihon hatan di debata jala na upiopsa. Amin. Maradehita sa buku de nomor Pitrasya ponom A ayat sada. Asini rohana tumangusungo rodi salelena asiana ho. Tahati dakum maha porsiaw tay songon na hinani tidak ko idong ata sa porsiaw di sadok portibion rak mahita madok ahu porsia di debata Jahoba ido ama pergugo na suatu dusan na tumapalangit no tano ahu porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai iman na tinubuhan ni si Maria nagabe-gabean siya to di porbadia adorang suhabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di banguman ni Silatus na mati terpazal do ibana di hau pinor silang na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu samun ni debata Jahoba amanai pargogo na sutu dosani di si maibana pamustogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au persea di tondi porbadia jaladong sada huria na badia huria hato panela Kristen akan na badia dohot dia san ni dosa dohot dia tai na mandok mulak mangulu sogot dari ni halak na umate dohot dia nguluan na sora suda. Amin.
horas madihita salhutna. Tapi gema jolo titing nama sa di huriata dibuka sa semingguan. Ima minggu letare tanggal 14 Maret 2020 sada. Ia topik ni minggu ta asini roha ni debata na panguluhon. Selamat datang dan selamat beribadah di HKBP Pekanbaru. Immanuel, Tuhan beserta kita. Warta umum na parjolo, anak na sorang, na di hari Jumat di tanggal 5 Maret 2020 sada, di basa-basahot tuhat ta dosa dadak danak boru, di keluarga ni amatta Frankie Silalahi, tubuh ni inatta Ripka boru tobing, ima na maringanat di jala beringin perumahan BSD Klaster Blok D nomor 10 Sia, sektor Arengka Indah, dakdanaki dohot na torasna di bagasan Hahipason. Napaduahon, ruas parguru, mulai minggu sadarion, tanggal 14 Maret 2020 sada, nunga di jalo huriah HKBP Pekanbaru, ruas parguru keluarga bernatsihaan inatai Feni Anita Boru Panjaitan maringanan di asrama Manipol Blok F2 nomor 6 sektor Pituangin Sukaterus. Napatuluhon program huria tahun 2020 sada papunguhon peleak kita tu pembangunan ima di minggu patuluhon ganuk bulan dimulai mai bulan Maret 2020 sada papungupelean mai tujulu. Khusus turuas ni HKBP Pekanbaru ditiki martupol dohot pamasu-masuon parbugason papungupelean 2 katong, sakatong mai tu huria, sakatong tu pembangunan. Di minggu 21 Maret 2020 sada papungupelean tu pembangunan do hita. B. Suaraku Indonesia na parjolo Pakubasion. Pakubasion minggu sadarion tanggal 14 Maret 2020 sada. Amatta Pendeta Bakti J. Situmorang MTH marjamita di HKBP Pembatuan. Inang Biwelfro Masrio Sinaga marjamita di HKBP Pandau Permai. Napaduahon di minggu sadarion tanggal 14 Maret 2020 sada pukul 11 WIB di Patupa Huriat taro padidion nabadia torop natardidi opat halak sada mai bawa tulu boru. Napatuluhon pertanyaan sedunia di hari Rabu tanggal 17 Maret 2020 sada di Patupa do pertanyaan sedunia dohot pembukaan PHD Paropuan Gabungan HKBP Pekanbaru maringanat di Garejao dimulai pukul 14.00 WIB di Hasihol Niroha Aka Paropuan madohoti pertanyaan ini. Suara Marturia na parjolo seksi pendidikan. Pertanyaan paborhaton anak persikola madohoti ujian nasional di hari Sabtu tanggal 27 Maret 2020 sada di Patupado pertanyaan paborhaton anak persikola madohoti ujian nasional dohot ujian naik kelas horong SMP dohot SMA sederajat. Inganan di Garijaon masuk ma pukul 14.00 WIB tu yanakon persikola SD di ihuton ma pertanyangani di Jabu Marhite live streaming pos doroha ro akka yanakon dohot natoras madohoti
partangyangani. Na paduahon na marulang tahun tusude ruas ni huria na marulang tahun hari hatu tubuh dohot ulang tahun pardongas sarepeon perbagason sian hari tanggal 15 sahatu tanggal 20 Maret 2020 sada perhalado dohot huria HKBP Pekanbaru pas haton selamat ulang tahun hata di bata nagabibui iotota jalata tapeok di Pesalmen 120 ayat 5 sai di pasu-pasuon ni Jehovah ma ho sian Sion asa paidai daunmu hinadinggan ni Jerusalem ganupari saleleko mangudu napatuluhon tatangnya koma ruas ni ruhyata namar sahid manang na dalam perawatan pemulihan na perjolo pendeta Belhem Rimen Sitompul dirawat di rumah sektor Pekanbaru Tonga na paduahon nyonya R Situmorang situa R Boru Tapubulod di rumah sian sektor Arika Iddah na patuluhon nyonya Pasaribu Boru Pajetan di rumah sektor Pekanbaru Tonga na popaton Dr. Wilfried Pangaribuan di rumah sektor Pengayoman na palimahon situa R Simatupang sektor Wonrejo na paonopon Ruth Maria Bursiagian na di Jalan Arjuna Gang Siterum sektor Labu Baru na papituhon nyonya situa R Pardede Borusibarani manang na Opurama sia Jalan Pajar sektor Labu Baru sahid menahun na perjolo M butar-butar sian sektor Arengka Indah nyonya situa Insinyur MH Situmorang R Boru Simatupang sian sektor Labu Baru na patuluhon Ojahas Siahaan sektor Pituangin Sukaterus na paupatod di Siregar sian sektor Wonrejo na palimahon nyonya MC Right Tirani Boru Sidabutar sian sektor Ritis penapaonopon Opu Elpa Simajutak Boru Silitonga sian sektor Ritis na paupaton pangapulion manang na penghiburan Minggu sadarion tanggal 14 Maret 2020 sada pukul 10.00 WIB mangapulido hita tubagas ni nyonya pakpahan Boru Siahaan di Jalan Saleba Gobah Kompleks Gubernur na niuluhon ni Amata Guru Huria Darmot Sitopul tiktik na mangihut rodo udangan dihita ima udangan kepengurusan lansia distrik HKBP 22 Riau kujaha hami mata tangi homa kepada yang terhormat utusan lansia Resort HKBP distrik 22 Riau dengan perantaraan pendeta Resort HKBP distrik 22 Riau di tempat salam dalam nama Yesus Kristus Tuhan kita amin. Sehubungan dengan keputusan Sinode Distrik HKBP Distrik 22 Riau tahun 2020 sada untuk membentuk kepengurusan lansia di Distrik 22 Riau, maka dengan itu kami mengundang Bapak Ibu lansia untuk hadir dalam pembentukan pengurusan tersebut dengan mengutus 2 hingga 3 orang lansia per resort. Kegiatan ini akan dilaksanakan pada hari Selasa tanggal 16 Maret 2021 pukul 15.00 WIB sampai selesai maringan di Gereja HKBP Immanuel Resort Pekanbaru 2. Demikian surat undangan ini kami sampaikan atas perhatian dan kerjasamanya kami ucapkan terima kasih. Teriring salam dan doa Kepala Bidang Koinonia HKBP Distrik 22 Riau Pendeta Herbert H. Hutagalung MTH ditandatangani.
Songoni matikting nama sa di huriatta, say tuhat tama nama masuk-masuk kita salutna. Horas marhita. Puji matuhata merede mahita sabuk keda nomor 760 ayat 1 ayat 2. Jagaon naton dimi las roha, kiruon mumatokton dame ng holong nai sa leleng dingolumi las roha, las roha, las roha, madong aton Jesusi las roha. Itang pakirimoni mardongaton Jesusi las roha. Dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramuti akka ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus. Amin. Urian itu hatta amanami inanami hita saluhutna na marminggu di tikion kala live streaming ala tapatupa doon non padidion na badia dohok mahuta behami hamua manginang akan na mangihuton permingguan non siya tonga-tonga ni bagasta sa itu hatta mangaramuti hita. Songoni detay na kimar dong ato Jesus pasti dolas rohata. Sahat mahatan itu hatta di minggu letare marlasi roha mahamu bersuka cita lah. Natar surat di surat ni Paulus madapoton huria Efesus 2 ayat 1 sahat ayat 10. Songono mahatana takasma tapai hutihut di bagasan rohat tabi. Malua sian asini roha. Hamu pedunga mate hamu na jolo hinorhon yakka pangalosion dohok dosa muna. Akana niula muna marguru titiki ni hasianganon. Mangihuton lomo-lomo ni namarwaso di awang-awang. Ima todi na mangulan wang di bagasan anak na susiat tata. Rapon na sida do nang hita sa sudena na jolo. Mangulaho na kahisap-pisap ni dagingta. Di na taturut lomo-lomo ni dagingi rodi sakap-sakap na. Jadi anak sirimaso do hita siya bakuhian doson akana asing. Alai yang gode bata para si roha bolodo jala parholong roha na belga maradupon hita. Jala rapon Kristus do di pangolu ibana hita. Akka nong mati di bagasan akka pangalosion. Nasian asi di roha do bain na balua hamu. Gabe rap di pangolu jala rap di pabakit tita.
tugonggoman banua gicang di bagasan Kristus Yesus. Laos patuduhonon na do diakatiki naneng rodo pe surung ni hamuraon ni asini rohana di habasaun nai maradupok kita di bagasan Kristus Yesus. Ai sia nasini roha do bain na malua hamu dala kapur siaon jala dada binahemuna si leho-leho ni debatado. Datuk siap parulani asa unang adong na memuji diri. Ai jadi-jadian na ruhita akan atinopa di bagasan Kristus Yesus. Asa marulau na denggak kita ayak kaido di pature debatahian asa taparangehuni. Ima sahana alai tajaha maju ayat na pinamokmok ima ayat 8 intini turpukta litikion rakma hita majaha ayat 8 ai sian asini roha do ubain na malua hamu dalan hapur seaun jala dada binahemuna si leho-leho ni debatado ima sahana horas madihita amanginang. Salom. Na perjolo dihita. Ahado asini roha. Apakah itu anugerah? Sadar mana sadar hita jojodo hita madok. Ini adalah karena anugerah. Semua yang saya terima adalah karena kemurahan hati Tuhan. Alaya ahado asini roha. Ahado anugerah. Ala anugerah manang asini roha odo sasitonga intini badan narobi doho badan baru. Hatan itu hatan tersurat di Bibeli. Mulut acaha mulai siap buku sada Musa satu pangkapon intinya bahwa Tuhan datang dengan kasih setianya, dengan anugerahnya, dengan kemurahannya. Atong asa unang asal tapadok ahado lapatan ni asini roha. Ahado lapatan ni anugerau. Tasuliki maju. Mulu di bahasa Ibrani, ima marharoroan sian hata ken. Ken ini artinya adalah tindakan seorang atasan kepada bawahan, padahal bawahan itu tidak layak menerimanya. Berhubungan mohon tuaka pelanggaran mohon, tuaka kesalahan. Jadi tindakan seseorang atau atasan kepada bawahan tindakan kasih, padahal bawahan itu tidak layak menerimanya. Molo di bahasa Yunani, hata kasih karunia manang anugerah marharoroma sian hata haris. Haris itu artinya adalah hadiah, pemberian, sileon-leon. Di bahasa Latin gratia, bahasa Inggris grace, gratis, cuma-cuma. Bulu di bahasa Batak ado bahasa Batak ni gratis tai. Dang martuor pere ini roti. Alai dang gabe pere-pere. Dang gabe murahan, dang gabe gratisan ala somartuor, ala mudar ni Kristus do, ido na mangaleo dihita sada tebusan, ubain na dapotan asini roha hita. Jadi molo adong sonon, adong masahalak na mabunuh anak ni sada keluarga. Roma keluarga imadok ikut dibuat do tu pengadilan tu penghukuman ay nga dibunuh anakku
Itu namanya keadilan. Alai mulu didok keluarga itu tak pola humo ni mana. Dileu make kesempatan tibana asa bertobat. I warna belas kasihan. Alai mulu anugerah digijangi rupi. Dak pola si humo ni bana. Hubuam may bana tu jabuku. Huay may bana gabi anak koku. Jala huleo tu ibana hak warisan. Imana kinuaran anugerah. Tabayak ko jusa halak na mabunuh. Dibunuh ya anak kona. Tak pula si humoni. Alay hubuam may mana rap doho tau tinggal di jabuku. Huwain ibana gabi anak koku. Jala hak warisan. Huleo tong tu ibana. Songo nak kaya anak koku na asing. Maka anugerah itu sangat agung sekali. Dangadong jolma na boy mangulahoni. Holat tuhata parasi rohairu. Hita akka perdosa. Hita akka pengkhianat do hita. Akka pemberontak do hita. Alayolo tuhatai ro marhite Jesus. Dileo matu hita anugerah asini rohai. Bohado hita matjaloi. Iman wain. Dileo secara gratis. Bagaimana kita menerima itu? Omana binering ni si Paulus tu huria Efesus. Lumobi ma huria Efesus on omma huta nama Cairibur. Kota yang sangat sibuk. Marlauro jolma, kota perdagangan. Akana malo-malo duison, akana pistar. Alai di jalo si Paulus ma laporan ditiki di penjara mana di Rom. Diboto ma informasi taringo tu halak Kristen na adong di Rom. Ima halak na marharuruan sian non Yahudi. Ngasai songon mayat hidup palahon. Mati rohani. Mangonu bergerak secara fisik, tetapi rohaninya sudah mati. Lemerti burak hajahato ditikii. Makmur dohalahon secara ekonomi. Tetapi secara rohani, Paulus menggambarkan orang Kristen Efesus itu seperti mayat hidup. Alanido di doksi Paulus, iko sahat do berita nauli itu Efesus. Asa mengulu halak Efesus. Di surat toma turpuk tau masalah satu. Jala turpuko molo tai huti-huto nakina manginang begitu indahnya. Odo letari. Inilah sukacita kita. Ayat yang begitu indah ini. Kenapa? Karena Tuhan itu sangat mengasihi kita. Sekalipun kita pengkhianat, sekalipun kita orang berdosa, sekalipun kita ini tidak layak, tetapi Tuhan mengasihi kita. Atong tolu pesan siat turpukon. Amai. Na perjolo. Oi beringot tatong di layar. Asini rohani debata nuaing margogoy ho kita. Asa mengulu na baru hita. Monang maralohon hisap-hisap na juluk. Didok naki di ayat sari hamu penwaing mati hamu na juluk. Di ayat 5 walu didok hamu na jolo na holom do hamu. Ini bukan soal waktu. Kalau kita berbicara na jolo, jangan kita bayangkan hanya sekitar puluhan tahun yang lalu, tapi bisa juga itu. Ala neneng dohonon na dison hita na jolo akka perdosa do. Mulai mai sian hadadabu ni dosa si Adam do si Hawa. Dungi dipelihara jol mai. Anak-anak durhaka akan asusia tata do hita. Rosi Paulus muse dakolan hamu alai hami pe. Molotung jongjong piau di sonwang merbarita nauli. Husurat tu hamu surat ina si Paulus ya Rom di penjara.
Au pe parjahat dona julu. Mangihuton hisap-hisap ni daging dona julu. Alai nuaing. Nunga di bagasa Kristus en Kristo. Sudah di dalam Kristus. Kita sudah dipindahkan dari manusia lama kepada manusia yang baru. Unang besai mulak pikirat tatu akan na julu-jului. Si pata na tawon na hau natin na mangingot akka kenang-kenangan masa lalu. Apalagi mulunga di bain TV riau adong do sada TV siaran lagu-lagu Batak piano. Tembang-tembang kenangan ina. Lo mau roh mangingot atu. Mulunga pa Jupang kana marha-maranggi aku boto hamusunguni. Mulu Jupang kana marha-maranggi. Mulu tahu baru misalnya aduk sadetiki pesta pa Jepang. Saya ulan na bercerita mulai semanogot. Pigari barap dohot anggi botoni bawon. Ikut cerita masa lalu maturus. Mulai gelengi ba. Ay motor bete haisianu ina. Donga satu bangmu. Hidu deba ngahase ay ina. Ni motor besianu ngawarwa. Nga merujung ngolu. Bisa. Tetapi ada kalanya juga kita pakai waktu mengingat masa lalu kita yang gelap. Jalai do di pengotos si Paulus. Na zului, na holum doham. Kita semua orang berdosa. Kita hanya mementingkan diri sendiri. Manusia egois. Si pataro piau merminggu naneng mangahu tuau. Naneng gudang ko ahu toku siat Tuhani lau tuau kan itu. Ingin memperoleh banyak dari Tuhan untuk diriku. Si patalau piau manang na martangyang piau, saya hanya mendoakan untuk diriku. Badongan anomai. Begitulah kita. Maka asini rohani di batado pamonako kita meninggalkan masa lalu. Saya unang belau rohatta mangulu di bagasan jol mada jolui. Hahulumoni. Kita bukan mau mengatakan orang-orang masa lalu bukan, tapi itu masalah dosa, masalah kesalahan. Harus kita tinggalkan di dalam ciptaan baru. Napa dua hon? Anggo debata para si roha bolu do jala parholong roha na belga. Di pangolu jala di palua dohita sia dosa dohot pangalau siota. Inilah intinya. Tuhan kita itu sangat kaya dengan rahmat, dengan anugerahnya. Melimpahkan kasih karunia-Nya kepada kita tanpa memandang kita siapa. Tanpa memberikan syarat. Dia begitu luar biasanya mengasihi kita. Marholong ni roha di hita. Odo karakter ni Tuhata. Sepanjang selama-lamanya ubay na ditongos Yesus ala parholong roha na belgado Tuhatai para si roha bulun. Inilah berita letare kepada kita amanginang. Inilah berita sukacita kabar baik pada minggu kita hari ini. Asa semangat kita na mangulon. Molo tungadongpe nuaing aka masalah na tahadopi, aka si taonon na tahadopi, ingop ma para si roha bolun jalapal holong roha na belgado tuatay. Inilah sukacita kita, inilah semangat kita pada minggu letari. Molo didok marlas si roha, waduh bayano marlas si roha nuaing. Situasi tidak berubah, malah semakin banyak kesusahan yang kita hadapi. Tetapi hidup harus optimis. Dengan apa? Bereng matu hatai, depistil tainakin. Manangise nama mereng ulok to bagai ikum mangulu. Manangise nama mereng Kristus. Holong ni rohani Kristus. Dia pasti hidup. Tidak ada lagi bagi kita ketakutan yang berlebihan. Hidup harus terus berlanjut dengan mengandalkan kasih karunia Tuhan yang besar. Napatuluhon atong di bagasar roha maulihate doho marlasi roha tajak ko maasi ni roha ni Tuhata
marhase repon marbarulau na denggama hita dia dopan ni Tuhata. Molonunga tadok tajakon asini rohani Tuhan iko marbarulau na denggama hita. Adong do songono cerita mungkin ya tabigi dibebas sumaibana sian sada hukuman. Dibebasun hakim. Karena hal-hal tertentu hakim memutuskan bahwa kamu bebas. Dengan harapan orang tersebut mengalami perubahan. Alai hola bebas si bana itur dilului bana ma jaksa na menuntuti. Jala diancam. Nunga dicalo ibana na ki pengampunan pembebasan sian hakim. Tapi ketika dia bebas, dia tidak menghargai pembebasan itu. Dilului bana ma jaksai. Asa dibalas di bana dendam ma jaksa yang memberi tuntutan. Artinya begini ya manginang. Tohodo tajalo asini rohai secara cuma-cuma. Alaidang na marlapata gabi marlomo-lomo hita di ngulut taong. Dang nao to Tuhatai kan itu. Toy mak gratis do sude namar kuryaon. Adong ko songoni au ngajepak ku bisa da gereja inna sahalak ruas. Ngagudak-gudala di gereja merminggu isan alai di gereja mana pas wilala inna. Puasa dang adong aturan. Dang kudang tuntutan. Jamitan apa tabu-tabu. Dan apa lagu udah ngaka yuran-yuran karena asing. Manang nasunggu dia pe pakai aku tuh gereja bebas, ingat tuh. Siswe doh na ku harap pun. Lalu mau aku merminggu di sini. Wah, banyak orang yang sekarang seperti itu. Dia beribadah, dia ke gereja hanya untuk memenuhi keinginannya. Tidak perlu ada aturan. Unak pola diatur-aturnya na mermingguan. Mulu boy bebas ma atik pe dak soal pakaian ini nomor minggu hari. Narong doh ya dong mangwe au siang minggu sore. Dah baru-baru do pe. Jadi dok ma nang apa ada aturan kalau ke gereja itu tidak boleh pak harus pakai sepatu, harus pakai kemeja. Jadi hurara idok situaira. Nah bertugas kalau boleh rapi lah ya, janganlah pakai sandal biar sama dengan yang lain. Nak pula nesungnya alasan nanti, nak pula hal asa sama do na asing. Tapi kalau boleh, namanya kita menghadap Tuhan ya harus dengan sikap yang hormat lah, bukan berlebihan. Jadi godang do memang kita merasa wah, gereja itu terlalu banyak aturan, terlalu banyak ini. Satoki dope sono, satoki dope ngasonan. Kita hanya menginginkan hidup kita ini bebas. Orang yang menerima karunia Tuhan bukan berarti semau gue. Dak namar lapatan lomo-lomo kuma. Ai gratis do, sesaon ni Tuhan do. Hari Senin satu hari Sabtu bebas duniawi. Hari Minggu minta pengampunan. Bulan sada ala Januari merminggu masuk bulan 2 1 bulan 11 songo pohon Natal plastiki aku lah bulan 12 do kaluari selama ini bulan sada ngeturi bukai bulan 2 1 bulan 11 batasi pedoi gudangi anggo Kristen nasongoni Kristen pohon Natal. Jadi ketika Desember 2 mega begitu muncul asa merbarulo naringga dohita manginang bulu gratis penakin dak pere-pere ina dang murahani dang gratisan nih tapi itu sangat mahal karena darah Kristus yang memberikan kasih karunia-Nya kepada kita. Maka karakter Kristus yang sudah ada di dalam kita itu nengek taulah homaho Bartolomoni rohani Kristus aong na hatop meniru adung ko na lebat nengek marparangehon karakter ni Kristus mahita ima halak na di bagasan Kristus atok tu si mahita mangenang asini rohani tu hatama pamon ako kita
Di minggu letarion sederion laus tapamasa do pedidion nabadia. Sodo noeng kana turas nai dangarong nakaluar. Ya bingku kaya nakon nai. Mulu terdiri tong ikon iba sendiri rumah ngabingkel lengiba. Ani itu kan? Unang elo tupunga. Unang elo tutantena. Ayo lo sajom 2 jom ri. Mulu tangis pena naing paputo suarana dui suara sada suara 2 suara tu. Nga masih yul kita mabigi korea ti. Mudah-mudahan mas secepat na kita punya mabigi kor. Aka perkor penueng ngatuk masih yul. Kalau kita membawa anak kita baptis, dalam 2 baptisan itu jelas dikatakan Tuhan memelihara engkau pada saat engkau memasuki kerajaannya sampai selama-lamanya. Bahasa Batak, sai diramuti Tuhan debata moho dihabobongot mon. Tuhan rajau ni debata ru di seliling-lilingna. Ale sianu ina kan? Hampir sarupa do tangyang nai hampir mirip tu tangyang ditiki badabutano di udean pedita. Mulu di udean di kuburan sai di pasu-pasu Tuhan debata mau lau ruar do lau bongot olah nyon rudi seliling-liling na. Jodo guartai dang opung isianu inna daun. Guarai do. Terdiri pisong ni do. Ale sianu hudi di mahu tu bagasan kuarni debata ama anak do to di perbadia. Sai diramuti Tuhan debata mahu di habo bongot mon. Tuhan jauh ni debata rodi seliling-liling na. Tuhan memelihara engkau memasuki kerajaannya sampai selama-lamanya. Baptisan, kenapa dia sakramen? Karena dia sangat berharga. Sakramentum yang sangat berharga sekali. Nama boleh kita buat. Pengalaman nih keluarga kami yang menginang 2 danaki. Seminggu sebelum terdiri baru PUPK kami kuarra. Jaladang upa jojo kami. Saya sucok go si butek doni dokonantung. Dumpe mulai sah terdiri barulah anggo sonari di burtia dupe ngam kuarra. Ima jakona sonari itu. Baik lu di burtia dupe ngai ngapain tong di mana lah namanya ini. Si pata ulu do marsualo pundolina upung boruna si guardo. Alai bulu na hua hulu kami tersongoni mak. Jadi itu dimulai dipanggil setelah dia dibaptis. Baru goar si bajujo main. Goar na memiliki pengharapan main. Nah begitulah orang tua. Jadi tanggung jawab orang tua itu setelah membawa anak ke baptisan itu sangat besar. Karena seperti ayat kita tadi, kita meniru karakter Kristus. Paling tidak ada sedikit bagi kita. Anak juga pasti meniru karakter orang tuanya. Maka jadi teladan. Tugas semakin berat. Nunga dibuat kamu, pos rohata, tuhata nama masu-masu nama ngaramuti, ibur magodang dana kigabe anak nahasia, anak yang takut akan Tuhan, anak yang memang membawa kebanggaan bagi kita. Jadi baptisan dia menjadi warga kerajaan Allah. Ido asini rohani tuhata nata jalo ditikion. Ido lasni rohata tabama dongata Kristen. Identitasnya mulai hari ini dia menjadi seorang Kristen dan kita semua berbahagia, bersukacita. Amin. Mauliate madiho Tuhan. Tung mauliate madiho Tuhan. Mauliate madiho Tuhan. Allah para siroha bolu doho. Pardinggan bahasa. Parholong roha. Takas do ditadaho hami. Manang sungo dia. Aka pikiran nami. Parangin nami nasa laun. Alay parholong roha doho di bagasa Yesus. Mauliati madiho Tuhan. Imalas ni roha nami. Ala nunga mardonga toko kami Tuhan. Nunga jupang nami beasi ni rohai di bagasa Yesus. Ope. Daku pangasahu kami be malo nami, pistar nami, mora nami, pendidikan nami, jabatan nami.
Asini rohamiro na batau ho kami pataroho kami tu inganan na manotong si tujuannya kana porsiai. Pasu-pasu mahami sasai toktong las rohanami tumpe gurang siadupan nami. Alahodo Tuhan nami na mangulu rodi saling-liling. Las rohanami Tuhan di pamasa huriam padidion na badia sadarion. Pamasukuna sida Tuhan Raja Umi. Sai ho mana mangaramu tiak kaya nako nami rap doho naturasna. Gabiak kaya nako na hase Tuhan na mabiyar midaho. Nang naturas pe. Tuktong di baga seruan na marsitutu bertanggung jawab. Mangaleho na katiruan. Hobar tuhatam na badiyay. Atuk saat di ho mahami saat di ho manang huriam akan na marsahit. Karena merukil, karena merdangol, akan di bagasan hasusaan. Tuhan, saya pamonang mahami diakka para luan nami, diakka perjuangan nami. Akan manada di pasu-pasu, diingot Tuhan maduk mau liati tuho. Atong pinuji pinasangak mau. Urasi hami sian hadu saun nami. Hami akka pangalau sion. Asiro hamdi hami Tuhan merhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita hutma tapasahat pilihan sada a sada bidu pilih peduahon. Jala terjaga huma jarak tak. jahat na bolong, ingananmu rohanami, tondimi manggohi, pakai dohot ngolunami, gabe ula-ulami. Sai papulik rohanami, gabe pangoloy diho, asa marsahalahami, lau makatidakon ho, ingananmu rohanami, tondimi
gabe ula-ulami. Allahumma nubuswa di paiyas rohaku gabe soranganmu ingananmu rohanami tonimi manggohi pakai dohot ngolunami gabe ula-ulami. Nuaing masuk mahita tupa didion nabadia. Taparade madeta nomor 140 nomor 2 kepada keluarga yang membawa anaknya ke dalam baptisan kami mintakan untuk berdiri. Marede hita. Oh Jesus naing terdidi do poso-poso sai Roma mangaligi uhut manjalo Marilah kita berdoa. Ya Bapa kami yang di surga, kami datang membawa anak-anak ini kepadamu. Kasihanilah dan terimalah mereka menjadi anak-anak-Mu. Berkati dan kuatkanlah mereka di dalam perjalanannya menuju kehidupan yang kekal. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Saudara-saudara orang tua dari anak-anak yang akan dibaptiskan hari ini, dengarkanlah firman Tuhan Yesus. Pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku, dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus, dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu. Dan ketahuilah, aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman. Siapa yang percaya dan dibaptis akan diselamatkan. Tetapi siapa yang tidak percaya akan dihukum. Dengarkanlah juga firman Tuhan Yesus seperti yang tertulis dalam Injil Markus. Lalu orang membawa anak-anak kecil kepada Yesus supaya ia menjamah mereka. Akan tetapi murid-muridnya memarahi orang-orang itu. Ketika Yesus melihat hal itu, ia marah dan berkata kepada mereka, "Biarkan anak-anak itu datang kepadaku. Jangan menghalang-halangi mereka, sebab orang-orang seperti itulah yang empunya kerajaan Allah. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa tidak menyambut kerajaan Allah seperti seorang anak kecil, ia tidak akan masuk ke dalamnya." Lalu ia memeluk anak-anak itu dan meletakkan tangannya atas mereka. Ia memberkati mereka. Sekarang ikrarkanlah iman kepercayaan kita, pengakuan iman kita. Kalian bersama-sama mengucapkannya. Secara bersama-sama diulangi. 1, 2, 3 ya.
Jawablah pertanyaan-pertanyaan ini. Apakah saudara-saudara menghendaki agar anak-anak ini dibaptiskan ke dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus? Jawabnya, ya, saya menghendakinya. Apakah saudara-saudara bersedia membimbing anak-anak ini agar mereka mengetahui dan melakukan firman Allah? Jawab, ya, saya bersedia. Apakah saudara-saudara bersedia menyuruh anak-anak ini ke gereja dan membesarkannya dalam pengajaran Kristen Protestan agar mereka menjadi anggota jemaat yang hidup dalam Yesus Kristus? Jawab, ya, saya bersedia. Jika demikian, marilah kita menyerahkan mereka kepada Tuhan melalui pembaptisan kudus. Satu-satu keluarga datang ke depan. Ruth Arnita Nurmala Borusi Majuntak, aku membaptiskan engkau di dalam nama Allah Bapa dan nama anaknya Tuhan Yesus Kristus dan nama Roh Kudus. Amin. Tuhan memelihara engkau pada saat engkau memasuki kerajaannya sampai selama-lamanya. Amin. Devano Siregar, aku membaptiskan engkau di dalam nama Allah Bapa dan nama anaknya Tuhan Yesus Kristus dan nama Roh Kudus. Amin. Tuhan memelihara engkau pada saat engkau memasuki kerajaannya sampai selama-lamanya. Amin. Bitia Meira Felicia Borusaragi, aku membaptiskan engkau di dalam nama Allah Bapa dan nama anaknya Tuhan Yesus Kristus dan nama Roh Kudus. Amin. Tuhan memelihara engkau pada saat engkau memasuki kerajaannya sampai selama-lamanya. Amin. Mikailova Beatrice Manalu, aku membaptiskan engkau di dalam nama Allah Bapa dan nama anaknya Tuhan Yesus Kristus dan nama Roh Kudus. Amin. Tuhan memelihara engkau pada saat engkau memasuki kerajaannya sampai selama-lamanya. Amin. Orang tua yang sudah membawa anak
kebaptisan, kami mohon berdiri lagi. Kita berdoa. Ya Tuhan Allah Bapa kami dalam Yesus Kristus Tuhan kami, kami telah menyerahkan anak-anak ini kepadamu, dan Engkau telah menerima mereka menjadi anak-anak-Mu melalui baptisan kudus ini, agar mereka menjadi warga jemaat Kristen di dunia ini dan menjadi pewaris kehidupan kekal. Curahkanlah kasih-Mu kepada orang tua mereka, kuatkanlah mereka mendidik anak-anak ini supaya hidup sesuai dengan kehendak-Mu, agar mereka bersama-sama mewarisi hidup yang kekal. Amin. Marede Mahita nomor 145 Sada Jongjong Mahita Saluguna. Piliata ali di bata amanami na di Banua Gijang odo haroroa di salut sileo-leo na denggado nasa ulibasa na mauliutus upasatami masya na leho mitu hami pilihan nami tuho sejalo megabi wap na khusus di jolom pasu-pasu mejala ramuti asal perhasia kami pilihanon pati puluh karajomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibium buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami kurani sireo leomi tu hami. Asalam girgir hami maduk mauliati tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manamina di Banua Gijang, sai pinarbadia makuarmu, sai Roma harajon, se saut malomoni roham di Banua Tungon songona di Banua Gijang, leho matu hami sadarion hanguluan syapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa di rongan nomor dosa tu kami, unak kami togi hotu pangunjunan, paluo mahami sian pangagu. Sa
pasu jala diramuti Tuhan debatamahu. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana bidahu. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala dipasaor homadamena tutoddim. Amin. Amin. Oras selamat hari Minggu madihita saluhna.